Ida Sang Naga Basuki. Bangang keran sampun nampi. Sampuné kapica sané mawasta Selaka Duang Kemel, Déwa Ratu Agung. Gargita ledang punika Resi Sidi Mantra. Yang Basuki ngajeroang. Riantukan indik tel baos tur maning sampun usang pica selaka. Ida Sang Naga Basuki mawali malih ring genah Ida. Nanging untat ring kukuh. Yén baosang punika Sang Naga Basuki, ring untat Idané, napi punika ring sajeroning untat Ida Sang Naga Basuki? Maprarengga mas macinta. Ring untat punika ékor Sang Naga Basuki madaging pih Déwa Ratu Agung, mulé-mulé punika mas dinten saluiring sané mautama pisan. Lintang asri. Nudut manah Ri sampuné kacingak punika wénten ring untat mulé-mulé Déwa Ratu Agung. Asri mautama, angob-angob ngantenin punika Sang Sidi. Carita selantur sané jagi uningayang. Boya wénten tios punika Sang Manik. Irika malih jaga gesonan pisan, boya wénten liang munut sané mawasta senjata keris sané mautama. Nebas untat naga. Ya pramangkin punika nebas minakadi ékor neda untat punika Sang Naga Basuki. Papayasan untat Betara. Punika wantah pepayasan ring kalaning ikutné punika Sang Naga Basuki. Nika. maupah antuk Sang Manik Angkeran. Sang Naga Duka. Ngerasin api. Riantukan tepas punika iwacana Déwa Ratu Agung. Jeg pramangkin ten sipi dukan punika Naga Basuki tur maning ngelur indik suarannyané ngrelesin pisan jejeh punika makasami. Abang cai jelema nista tur Riantukan duka pisan punika Sang Naga Basuki. Ih, saja cai ané madan Bang Manik Angkeran. Laksana parisolah cainé dursila saja cai. Sing lah pangrasa cai. Yén suba kéto nyén pican gelahé tekén cai, sing marasa tekén ukudan cainé, né ané madan alpaka saja cai, dursila saja cai, laksanan cainé Sang Manik Angkeran saja cai. Sandang dosanipun. Nah, sakéwala kéné ané jani manut sakadi buah karman cai. Jelé saja cai laksanané, ané jani sing ada lén. Patut-patut I Déwa pupunin laksanan cainé ané jani. Kanyekan Bang Angkeran. Né ada nyén panyekan cainé ané tampak cai, Sang Manik Angkeran saja cai. Né kagunting Hyang Basuki. Lah ditu nyén disubané suba ané madan panyekan tampak cainé lakar util cai tekéning Ida Sang Naga Basuki. Tan pasangkan metu geni ajeng gati. Nglantur ané jani Sang Naga Basuki. Mesu geni tur maning mabar-abar kabinawa pisan. Mengkebreng alas Semarang. Wih, sampuné kecingak punika Sang Naga Basuki mesuang sané mawasta. Wih, Déwa Ratu Agung. Sang Bang Manik Angkeran punika pati tablug punika mengkeb. Irika ring wewidangan Tengain Wana. Diastun mengkang. Singed gati. Wih, Déwa Ratu Agung. Yadiastun dipang manik angkerang mengkeb ring tengahin alas, tur manik dahat madurgama, singit pisan ia mengkeb ring tengahin wana. Geni ageng upar. Riantukan Sang Naga Basuki mesuang sané mawasta agni sané ageng pisan. Alah cemarané gesang. Ring wewidangan alas cemara sané dahat mautama, sané jimbar kabaos, makasami, makasami kageseng. Riantukan Sang Bang Manik Angkeran punika mengkeb irika ring tengah alas, tur maning kabasmi antuk agni sané ageng maabar-abar. Kala anika cemara gesang kawastané. Kalané punika kabaos sampun kaloktah. Ring alas cemara sané kageseng antuk agni. Siti mantra kaya ida. Oyang paling. Suén-suén riantukan okana nénten kapanggih. Irika malih ajina Sang Sidi Mantra mapikayun tur maning bingung linglung pikayunan Ida. Antuk putran Ida. Napi ké mawinan Ida Sang Sidi Mantra bingung? Riantukan indik punika mapikayun okan-okana Sang Manik Angkeran. Sampun wengi tan mawali. Riantukan okana Sang Manik Angkeran nyantos wengi punika ring griya nénten wali punika okana Sang Manik Angkeran. Ida Aji Maseseran. Okan-okana nénten mawali, Ida Sang Sidi Mantra malih maseserep Ida. Maseserep jantos rauh ring jagat Bali. Ring Ida Resi Sidi Mantra maseserep, nyantos ring wewidangan jagat Bali Dwipa. Ring alas Cemara. Nuju boya wénten lian punika ring wewidangan wana. Wanané punika wastana wantah alas Cemara. Kagiat kayun nembang aksi. Risampuné punika nuju sané mawasta alas Cemara Sang Sidi Mantra. Wih, Déwa Ratu Agung. Gegiak pisan angob tur maning makesiab punika pikayun Sidi Mantra. Manggih layon basmi.